G-44 sungiusaasoq Gunnar Zeeb, nummer ennissinni qanoq eqqartuisi? Tassa eqqartorpunga midtbane iluamik aqulluaqqinniarlugu. Midtbanemi allannguilaarpugut talerperleq. Paarlatsipparput anneqqalaarami aamma. Taava chance taakku, chance iluamik atorluarniarsaralugit målini kinguneqartilaartarlugu. Tassa unamminerup aallaqqaataani naligiiffiureerlusi Nagdlunguaq sivisulaartumik tigummereeraa taarsiigassi ilissi taassuma kingorna taarsiinissaq kingorna arsarneq tigoqqinnerusut isikkoqaraluarpoq. Tassa taamaappoq, soo anden halvleg iluamik eqqartorparput taamatut ingerlaannassalluta. Iluamik ikummassimaarluta, suleqatigiilluta. Qanormi ilimagiviuk anden halvleg ingerlanissaa? Tassa anden halvlegimi arsarluarnerusaratta aamma neriuppunga taamaassasut. Unammilluarisi. Qujanaq. Nagdlunguami sungiusaartaaseq René Fleischer, muminnismi ilissi suut eqqartorpisigit? Tunuani kukkuluttukkagut aaqqissuagut. Taavalu periarfissagut atorluassuagut. Takkuteqattaassapput taanna upperaarput. Tassa iluatsinniarsarissuarput taanna. Tassa immikkoortut siulleq aallaqqaaterpiaa naligiiffiureerluni ilissi sivisujaalaamik arsarneq aqupparsi, kisianni naggataata tungaani G-44 taarsereermata G-44 immaqa tigoqqikkaa, taanna immaqa aamma arlaannik qanoq iliuuseqarfigissavarsi? Tassa isumaqatigiissutigut ilaatigut eqquulluanngitsuullattaalaarput aamma aallartilluassaqqaarpugut, tunuatungaani aqeraangaatsiaramik taava imaattoq taakkua sillimaffigereerutsigit tunuani eqqissiallariarutta imaattussuu, isumaqatigiissutigut iluatsinniarsarissuugut. Qanormi maanna muminnermi taarsiivisi imaluunniit uatsilaaq? Taarsiinngikkallarpugut kisianni piareersimatitsereerpugut. Unammilluarisi. Qujan. Tassa immikkoortoq aappaa aallartingajalerpoq. Tassalu unammipput G-44-miut, Qeqertarsuarmiut aammalu N-48-miut suli isertitsisoqaratik. Tassa takanna dommeri Daniel Jakobsen. Arsaaffiup sinaani linjevogteriuvoq tassalu Jens Johansen aamma Joshua Poulsen. Nerrivimilu dommeriulluni Rasmus Johansen. Tassa pissanganassapput Qeqertarsuarmiut sungiusaasuat oqarnertut tassa anden halvlegimi arsarluarniarlutik aamma siunertaqarlutik massakkut tassa arsarneq aallartingajalerpoq, N-48-miut aallartitsissapput, takanna Erik Reimer arsaaffiup qeqqanut. Aajuna takusinnaavarput G-44-mi Jussi Skade isertoq. Taanna sungiusaasoq Gunnar eqqaasaa talerpiata tungaani ajoqersoqqasoqalaarnera pissutigalugu. G-44 taarsiivoq, anillalluni nummer 26, Inooraq Ulrik, iserlunilu nummer 7, Jussi Skade. G-44-mi massakkut tiguaa tassalu Maasinnguaq Brandt periarfissarsingajakkaluarpoq. Arsaq suli tigummiarput G-44-miut aammalu iserteriassallugu piareersarlutik kisiannili asserneqarpoq Nagdlunguarmiunit. Peter Rosbach talerpiata tungaanut Simon Dinesen kingumut tunniullugu Angel Kvistimut, Angel Kvist periarfissarsiorpoq Niels Jørgen Jensenimut, siumut arsaaffiup titarneq Markus Jensenimut, Markus Jensenip Nick Reimerimut, kingumut Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut, kingumut tunniullugu Karl Lund Mathiussenip, siumut Lars Erik Reimerimut, Nick Reimerimut, Lars Erik Reimer siumut periarfissarsiorpoq Markus Jensenimut, periarfissarsiorullaartoq kisianni kinguarsimasuusi ilaa G-44-miut, Lars Peter Broberg målmandimut tunniullugu. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput siumut Jan Lyberth, siumut G-44-mut Gideon Kleist, siumut qeqqanooraluni takanna Aasinnguaq Brandt. Arsami siulliugaluarpoq kisianni sakkortunerlugu arsaq. Målip saniatigut animmat målspark Nagdlunguamut. Tamarmik suli sukataavillutik anden halvlegimut aallartitut oqaatigisariaqarpagut. Gabriel Petersen siumut qutsiakkut G-44-miilli arsaq siulliuffigineqarluni Sakuat Zeeb. Aasinnguaq Brandt. I-48-miut arsaq tiguaat massakkut kingumut Peter Rosbachimut, talerpiata tungaanut Simon Dinisenimut, kingumut tunniullugu Angø Qvistimut, Angø Qvist periarfissarsiorpoq siummerussalluni, siumut Markus Jensenimut, arsaaffiup taama qaangilaarlugu siumukanneq kingumut utertillugu Angø Qvistimut, Angø Qvistip siumut Nick Reimerimut, Nick Reimer siumukanneq Simon Dinisenimut, saamiata tungaanut periarfissarsioraluarput. I-48-mi G-44-mi siulliuffigalugu Piik Anna Kronvold arsaq ingerlakkaluarpaat massakkut G-44-mi arsaq tiguaat siumukanneq Anna Kronvold qeqqanut arsaaffiutarneq periarfissarsioraluarpoq kisianni I-48-mi arsaq paatsoortuulaarlutik G-44-miut I-48-miut Niels Jørgen Jensen. Siumut Markus Jensenimut, Markus Jensen ungasianiit målmandi avalaqqalaarpoq takullugu iserteriaraluarpaa målilli niorlugit. Tassani illuanut massakkut sukkasuumik nikeqattaarput, kukkuluttoqattaarnerit pissutaallutik anden halvleg minutsit pingasut siulliit kukkunerpaaluupput immaqa suli baanimut ilai iseqqinngillat muminnerminngaanniit. Soorluuna isertitsiniuttut siulliullutik tassa. Taamaappoq. Aa, imminut qiimmassarniarlutik massakkut G-44-miut arsaq tigorigaluarpaat massakkut I-48-miut Lars Erik Reimer takanna arsaq pilernerpaat tassalu. Knud Isaksen. Assammik attoramiuk. Knud Isaksen frisparkiliorfigineqarpoq. Lars Peter Broberg asimmassalluni piareersarpoq. Tassa Noah arsaattarfissuani tassa Naalakkaqqaani inoqaaluppoq. Aamma arsaaffiup sinaani issiaviit akilersillugit tassa tikkuunersorlugit issiaviit arsaaffiup titarninnguani periarfissaqarpoq isiginnaartumik massakkut. Markus Jensen. Markus Jensen, 48-miut periarfissarsioraluarpoq siumorlutik kisianni G-44-miut kinguarsimasup ilaat siumukanneq. Massakkut N-48-miut periarfissarsioraluarput tassa G-44-miut kisianni Gabriel Petersenip arsaq ajornartorsiutiginnagu siumukanneq Markus Jensen tunniuteriarpaa Markus Jensenip Nick Reimerimut massakkut saamiata tungaanut Simon Dinesen siumukanneq målit titarnerusa. Qeqqanoorissalluni piareeraluarpoq G-44-miut siulliuffigalugu massakkut G-44-miut arsaaffiup titarneq siumut. Saamiata tungaanut Sakuat Zeebimut tunniuteriarneqarpoq. Nick Olsvig Jensen siulliuffigalugu arsaq peerpaa kisianni G-44 siulliuffigineqaqqilluni. Aino Grønvold arsamik tigummiarpoq kisiannili Peter Leibartimik arsaarneqarluni Peter Leibart talerpiata tungaanut sukkasuumik arsamik ingerlatsivoq. Kisianni Markus Jensen tunniuteriaraluarlugu Lars Peter Broberg siulliuffigalugu arsaaffiup titarneq G-44-miut periarfissarsiorput kisianni Peter Rosbach N-48-miut siulliuffigalugu periarfissarsiorput kisianni Peter Massakkut Markus Jensen qeqqanooraluni Nick Reimerimut Simon Denisenimut tunniuteriaraluarlugu G-44-miut massakkut Kim Dines periarfissarsiorpoq Nick Reimer arsaq. Periarfissarujussuarmik pissarsipput. Titarneq iluaniipput. Suli ingerlavoq Simon Dinesen. Qeqqanut. Aamma. Markus Jensen apeqqutaatinniarpoq. Dommerilu eqqorneqarluni. Takanna. Kinguarsimasuisa ilaat G-44-miut Lars Peter Broberg dommeri eqqorami massakkut Sakuat Zeeb. Siumut avammut anisimmagu N-48-miut indkastissapput. Minutsit siulliit ukua tallimat immikkoortup aappaani assut nukersorfiupput. Soorluuna mumikkamik nukersornerussallutik tamarmik eqqartorsimagaat. Suu, tassa. Immaqa isertitsiniullutik qiimmassaatissaminnik siulliuniupput. Ja, Kaali Lund Mathiassenip arsaq sinaaniitigut anisippaa. Saqaat Zeeb indkastissalluni arsaaffitsitaarneq nallerlugu kingumut G-44-miut, Gideon Kleist saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Unammineq pikkunarseriaannarpoq. Taamatut periarfissaq takkutillattaasoqaqqileriarmat. Ilisannguaq Martinsen saamiata tungaanut siumut periarfissarsioraluarpoq, Simon Danielsenip arsaq atormagu, anisimmagu indkastissapput G-44-miut. Jan Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit siumukanneq. Arsaaffitsitaarneq qaangerlugu massakkut G-44-miut arsaq anisimmagu. N-48-miut indkastissapput arsaaffitsitaarneq qeqqaqaangingaatsiarlugu. Minutsit 52-it unamminermi uani ingerlareerput tassa. Immikkoortup aappaani minutsit arfineq-marluk ingerlareerput. Tassa qularnanngitsumik ukua immikkoortup aappaa isumaqatigiissimassasut tassa siulliuniuttutut soorlu imminnut. Taamatut sulinissaminnut periarfissarsiniarlutik tassa qiimmassarniarunarput. Assut malunnaqaaq soorlu GR-imi ataatsimik ilaqqissimasut. Suu. Aamma torrallarlugu. G-44 ungasiaanniit isertitseriaraluarpoq Jorsi Stage. Jorsi aamma arsallaqqissukusiuvoq. Suu. Siornatigut aamma Matamummi peqataasarnikuuvoq. Måli qulaatilaannguarlugu aamma arriitsinnaarneq takusinnaavarput kisianni Gabriel Petersenip aqqutaat tamaat. Suu. Takusinnaagamiuk malinnaaffigalugu. G-44-miut siulliuffigerigaluarput N-48-miut arsaq. G-44-miut arsaq sioqqippaat siumukanneq periarfissarsiorput talerpiata tungaanut qeqqanoorissalluni takanna Saqaat Zeeb. Målip titarnerup iluaniikkaluarpoq anisimmassuk avammut tassalu N-48-miut indkastissallutik takanna Karl Lund Matthæussen. Siumukanneq tunniullugu Simon Danielsenip siulliuffigerigaluarpaa G-44-miut aniseqqimmassuk. Knud Isaksenip anisikkamiuk Nagdlunguarmiut indkastissapput. Nick Reimer periarfissarsiulerpoq, Simon Danielsen arsaaffitsitaarneq qaangilaarlugu Nick Reimerimut, Nick Reimerip siumukanneq periarfissarsiorpoq G-44-miut kinguarsiunngiisuisa ilaat tassalu Peter Rosbachip siumut tunniullugu. Arsaq pilerngorpaat Peter Rosbach. Suu. Takanna Jan Lyberth G-44-miut kingumut tunniullugu målmandimut Jan Johan Frederik Zeebimut. Siumukanneq periarfissarsiorpoq. Massakkut G-44-miut arsaq talerpiata tungaanut ingerlatsipput siumukanneq. Simon, Markus Jensen arsaq tigugaluarpaa takannalu G-44-miut arsaq anisimmassuk arsaaffiutitarneq Peter Rosbach. Kingumut Lars Erik Reimer. Reimer. Markus Jensen, talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq Simon Danielsenip. Qeqqanoorissalluni massakkut G-48-miut arsaq anisimmassuk G-44-miut indkastissapput. Saamiata tungaaninngaanniit. Tuneriaraluaramikku saqqartunaarlugulu. Siusinaaramiuk Simon Danielsenip. Taamaalilluni Nagdlunguaq maannakkut ilumut malorissussanngorput. Aamma takusinnaavarput kissassitsillattaapput arsartuminnik tamarmik. Steve Broberg takanna G-44-mi aamma kissasserpoq aamma Nagdlunguami kissasserlattaapput kisianni suli Nagdlunguarmiut taarsiinikuunngillat. Arsaaffitsitaarneq kingumukanneq tunniukkaluarpaa G-44, N-48-miut kinguarsimasuisa. Ange Kvist avammut anisimmagu indkastissapput takanna Qeqertarsuarmiut saamiata tungaaninngaanniit arsaaffiup målip titarneq nalaaninngaanniit indkastissalluni saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiulerpoq. Saqaat Zeeb. Qutsiakkut aamma nanginneqarpoq. Kisiannili Kaali Lund Mathiassenip niaqummallugu siumut peerpaa Markus Jensen. Markus Jensen arsaq tiguaa arsaaffiutitarneq periarfissarsiulerpoq kisianni arsaq ingerlateriaraluarmat Anna Grønvold G-44-miut arsaaffiutitarneq siumukanneq. Qeqqanooraluni takanna målmandip Johan Frederik Zeebip ajornartorsiutinnagu. Gabriel Petersen. Gabriel Petersenip N-48-miut tassa massakkut periarfissarsiorput qeqqanooraluni siumukanneq Markus Jensenimut. Torrallallu Markus Jensen kissimaneqanngitsoq. Markus Jensenillu måli uniulaannguarlugit. Torrallavillugu Peter Leibartip talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut Markus Jensen tikissimaneqanngitsoq tunillualaavikkaluarpaa. Aamma Nagdlunguaq periarfissanngaatsiamik pissarsigaluarput. Unamminermi isertitaq siulleq isertissallugu. G-44-mi arsaq siulliit fireeraluarpaat, massakkut G-44-mi ingerlatsip siumeriarlutik N-48-miut Niels Jørgen Jensenip Ange Christimut, Ange Christi siumut periarfissarsiorluni arsaaffiit saammik sarfaqattaalin siumut ingerlatsivoq. G-44-miut arsartuut pingasut qaangerlugit massakkut Lars Erik Reimer tunniuteriaraluarpaa GDR-ip Lars kinguarsimasuus ilaat G-44-miut siulliuffigalugu siumut G-44-miut periarfissarsiorigaluarput tassa Peter Leibartip anisimmagu. Aamma, aamma. Peter Lyberthilu sukataarsimanermut oqaatigaluarput. Suu. Indkast G-44-mut, talerpiata tungaani, takanna Jan Lyberth indkastissalluni piareersarpoq. Tassa immikkoortuappaa, tassa 57 minutsit ingerlareerput. Suli isertitsisoqarani, tassalu G-44 aamma N-48 unamminerat semifinalimut ingerlanerat. Aamma nanginneqarpoq. Tassalu G-44 periarfissarsingajakkaluarpoq. Peter Kleist qeqqanooraluni siumut Karl Lund Mathiussenip siulliuffigalugu N-48-miut siumut periarfissarsiorput arsaaffiutisarneq qaangilerlugu massakkut Markus Jensen, Lars Erik Reimer, Markus Jensen saamiata tungaanut tappavunga siumoriarniassalluni kisianni anisimmassuk. Jan Lyberthimit arsaq anisinneqarpoq. Ange Kvist. Tassa. Saamiata tungaaninngaanniit. Assut unammineq immikkoortuappaa minut 13 siulliit sukataarfiupput tamarmik timitik atortorujussuuaat. Suu, Lars Erik Niels Jørgen Jensenip paatsarnermi saqqarteriarluni siumut periarfissarsioraluartoq Karl Lund Mathiussenip N-48 Niels Jørgen Jensenimut. Tunniullugu avammut anisimmagu G-44-miut 10 meter arsaaffiutissamik qaangilerlugu saamiata tungaaninngaanniit G-44 indkastissapput. Nalussissapput tassa saamiata tungaaninngaanniit Gideon Kleist. Siumut periarfissarsiorpoq siumut tunniullugu N-48-miut siulliuffigaat G-44-miut Lars Erik, Lars Peter Broberg siulliuffigalugu N-48-miut arsaq sioqqippaat siumut arsaaffiutissamik takanna pilernguppaat tassa Minik Olsvig Svendsen, Markus Jensen tunniuteriarlugu G-44-miut siulliuffigaat siumut arsaaffiutissamik talerpiata tungaanut siumut. Maasinnguaq Brandt. Periarfissarsilluinnarpoq. Qaangiilluarnermini målmandi Gabriel Petersen kisanngorukkaluarpaa aajuna takusinnaavarput iserteriaraluakkani målit uniulaarlugit. Issikkamiuk 100 procentimik periarfissamik Maasinnguaq Brandt periarfissarsigaluarpoq. Massakkut. Ukua aportoorput. Immikkoortoq aappaani minutsit tassalu Peter Leibert takanna nilavoq. Anaarriillinnaan takusinnaavarput. Soorluuna orlusoq G-44-miut apornerani niuminik annerpasittoq. Peter Leibert. Assut arsarneq nuannersumik ingerlappaat. Suu, assut tamarmik sakkortuumik arsaraluarlutik timersortartorpalaartumik arsaakkamik dommerit suli mianersoqqussutinik nappaasariaqarnikuunngilaq tamarmik sukataaraluarlutik killissartik nalerpasinnginnamikku taamaammat suli pisariaqanngitsunik sakkortusaalinnginnillat. Tassa unammineq aallartinnginnerani Sakuartip oqaloqatigaakku tassa oqarput imminut qaangiillutit unamminiarlutit tassa pissanganassaaq qanoq unammineq naammassissanerat. Takanna tassa Peter Leibert anniarpoq. Malittarisassatsigut allannguinerani tassa aamma Angerlaqqaasinnaavoq kingusinnerusukkut iseqqissinnaalluni kisianni tassa pissanganassaaq massakkut Lars Nick Reimer, kingumut Lars A. Reimerimut, Niels Jørgen Jensenimut, arsaaffiup titarneq tunniuteriaraluarlugu G-44-mi siulliuffigalugu massakkut periarfissarsiulerput, saamiata tungaanut Sakuartip, Sakuartip. Saamiata tungaanut kingumut Jan Lyberthimut. Atu Løvstrøm. Atu Løvstrømimut, Knud Isaksenimut, Knud talerpiata tungaanut, Jan Lyberthimut. Jan Lyberth, qanoq. Simon Dinesen massakkut M-48-miut siulliuffigalugu Markus Jensenimut, kingumut Lars Niels Jørgenimut tunniuteriaraluarpaa, G-44-mi siulliuffigalugu massakkut arsaq pilannguppat, arsaaffiup titarneq. Nallerlugu massakkut G-44-mi siumoorissallugu qeqqanoorluni takanna Sakuartip sassarteraluarpoq, kisianni målmandip ajornartorsiutiginnagu arsaq Gabriel Petersenip talerpiata tungaanut kingumut Minik Olsvig Svendsenimut, kingumut målmandimut Gabriel Petersenimut, Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussen periarfissarsiussalluni siumut. Massakkut M-48-miut arsaaffiup titarneq Niels Jørgen Jensen siumukanneq Simon Dinsenimut, kingumut tunniuteriaraluarpaa, G-44-mi siulliuffigalugu siumut G-44-miut periarfissarsiulerput. Jørgen Skade, talerpiata tungaani. Kisianni Nagdlunguarmiuni Angaj Christensen siulliuffigineqarluni. Simon Dinsenimut saamiata tungaanut siumut ingerlatsivoq, aammalu Nick Reimer tunniuteriaraluarlugu kisianni G-44-miunit arsaq asserneqarpoq. Jørgen Skade. Markus Jensenimut arsaarneqarpoq. Markus Jensen. Qeqqanut. Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer aamma arsaarneqarpoq Knud Isaksenimut, Knud siumut tunniuteriaraluarpaa. Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut. Peter Leibhardt. Siumut arsamik talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Qeqqata tungaanut Niels Jørgen Jensenimut, Niels Jørgen Jensen. Sinaanut Minik Olsvig Svendsenimut. Minik uterteqqillugu. Kaali Lund Mathiussenimut. Peter Leibhardtimut, Peter Rosbachimut. Uterteqqillugu Kaali Lund Mathiussenimut. Kaalip siumut arsaq ingerlappaa tunniuteriaraluarlugu kisianni Peter Kleistip siulliuffigalugu. G-44 arsamik ingerlatseqqilerput talerpiata tungaanut. Jan Simon Dinsenip arsartigaa M-48-miut. Massakkut Niels Jørgen Jensen, Lars Erik Reimer, Niels Jørgen Jensenimut siumukanneq M-48-miut ingerlatsipput. Nick Reimerip talerpiata tungaanut periarfissarsiulerpoq målip titarnerup iluanut siumukanneq qeqqanoorluni kisianni avammut anisimmagu målsparkertussanngorput G-44-miut, tassalu Johan Frederik Zeeb talerpiata tungaanut. Sakkortunaaramiuk. Suu. Nick Reimerip qeqqanooriakkani taamaammat atorluanngilaat Nagdlunguarmiut. Tassa oqaatigereerikkatsitut una, radiomilu, TV-milu aallakaatitsinerummat isiginnaartullu, tusarnaartullu eqqarsaatigalugit oqaluppugut. Massakkut N-48-miut arsaq ingerlatseriaraluarpoq, G-44-miut arsaq siulliuffigalugu massakkut arsaaffiup titarneq siumut tunniuteriaraluarpaa, Angaj Christip kinguarsimasuisa N-48-miut arsaq tiguaat siumukanneq Simon Dinsenimut. Saamiata tungaanut Lars Erik Reimer, arsaaffiup titarneq qaangerlugu Markus Jensenimut, Jakob Markus Jensen tunniuteriaraluarpoq G-44-miut siulliuffigalugu siumukanneq, arsaaffiup qeqqanut arsaq. N-48-miut målmandiata ajornartorsiutigalugu Karl Petersenip Niels Jørgen Jensenimut, kingumut Niels Jørgen Jensen arsaq tioqquppaa siumooralugu Simon Dinsenimut sassartigaluartoq siumut. G-44-miut arsaq tioqqippaat. Lyberth, Jørgen Skademut uterteqqillugu. Reimer, N-48-miut siumut aallartoq. Kisianni tassa Lars Erik Reimer periarfissarsioraluartoq. Siumut arsaaffiup qeqqanut titarneq isertillugu. Tassalu Markus Jensen. Isertilluaqalugu. Målmandi Johan Frederik Zeeb periarfissinniillugu aajuna takusinnaavarput. Isertippaa saaminnut. Målip teqeqqaat tungaanut isertilluaqalugu isimmikkamiuk. Nagdlunguarlu ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Markus Jensen. Asserteqqalaarunarami taamaammat aatsaat kingusinaarluni takuamiuk arsaq nuinera. Soorlu sassarteramik tassa siukka tassani. Aappi, minutsit 66 ingerlareerput. Taamaalilluni minutsit Anna Grønlund, 23. Talerpiata tungaanut, Ange Kvistip siulliuffigivaa, avammut anisillugu G-44-mit indkastissapput. Minutsit 23 suli. Talerpiata tungaanut takanna Aina Lyberth. Minutsit 23 suli amigaataapput, taamaalilluni G-44 suli periarfissaqarpoq. Jan Lyberth, Jan Kannertunniullu G-44-mit målitsarnerup nalaani takanna arsaq periarfissarsiorniarsavarput G-44-mit, tassalu Peter Rosbach arsaq. Taasoqarmat frisparkertussanngorput G-44-mit talerpiata tungaaninngaanniit takanna Jan Lyberth. Takusinnaavarput ingerlaammat G-44-mit taarsiiniarpasillutik. Aamma siuarneruniarnissartik anguniarlugu. Arsarfiit målitsarneq nallerlugu tassa frisparkerput takanna qeqqanoorluni G-44-mit periarfissarsiorilerput kisianni N-48-mit kinguarsimasuat Ange Kvistip avammut anisinnerup seqqut talerpiata tungaanut periarfissanngikkaluarpoq. Qeqqanoornera taamatut taarsiisoqalerpoq. Nummer 13, Steve Broberg, isissalluni takanna piareeqqavoq. Aniartorluni Ain Grønvold. Nummer 5. G-44 taarsiinialerpoq, anissalluni nummer 5, Aina Grønvold, isertunilu G-44-miut nummer 13, Steve Broberg. Minutsit 22 sinnilaarlugit. Tassa Nagdlunguarmiut assut arsarneq massakkut ataaseqarpoq tassa G-44-miut periarfissarsiorilerput Gideon Fast målmandimut ajornartorsiutiinnaavoq Gabriel Petersenip. Markus Jensenimut talerpiata tungaanut periarfissarsiorput, målitsarneq nallerpaa siumut qeqqanooriniassalluni kingumut siumut tunniullugulu Peter Leibhardt. Peter Leibhardtimut Minik Olsvig Niels Jørgenimut, Nagdlunguarmiut tassa talerpiata tungaanut kingumut arsaq ingerlappaat Niels Jørgen Jensen kingumut Kaali Lund Mathiussen arsaaffiutisarneq periarfissarsiorpoq G-44-miut siulliuffigalugu, arsaq aamma N-48-miut arsaatigioqqippaat kingumut Ange Kvistimut, Ange Kvistimut periarfissarsiorpoq. Arsaaffiutisarneq kingumut Peter Rosbachimut, Peter Rosbach kingumut tunniullugu målmandimut Gabriel Petersenimut, Gabriel Petersenip siumut arsaq. Sikkut. Målitsarneq siumut talerpiata tungaanut periarfissarsiorput, arsaaffiutisarneq, målitsarneq. Aamma. Simon Dinesen, Markus Jensen una. Isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip ajornartorsiutiinnarlugu Gabriel Petersen, Johan Frederik Zeebip. Sakortip, G-44-miut arsaatigaat periarfissarsiulerpoq saamiata tungaaninngaanniit. Nagdlunguarmiut suli målerfigineqarnikuunngillat uani GM-ernermi. Taamaattumik pissanganarpoq uani minutsit 20 sinnilaarlugit sinneruttuni G-44 qanoq iliuuseqarfigisinnaassanerai. Taamatut ingerlaannassagunut målerfigineqarnata tassa Nagdlunguarmiut finalimut angussinnaapput. G-44-miut arsaq siumut periarfissarsiorpoq, arsaaffiutisarneq siumut Jan Lyberth periarfissarsiorilerpoq tassalu. Soorlu mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaarpasittoq Peter Rosbach taakani. Niuatigut aana arriitsinnaanera takussavarput. Tassa arsaq isimmereeraa isimmikkamiuk takanna tammiullugu. Daniel Jakobsen takussavarput qanoq naliliissanersoq, minut 70 ingerlareerput. Tassa isiginnaartut ilaatigut aamma ataqqinnernerusariaqaraluarput, tassa ilaatigut dommeritut inissittoortaat takanna ilaatigut nipitusarniit takornarpoq, kisianni taakkaluartoq massakkut Peter Rosbach nikueqqippoq. G-44-miut periarfissarsiussapput talerpiata tungaaninngaanniit siumorussallutik. Steve Broberg qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Aamma Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu Gideon Kleist aamma Simon Dinesen sukkasuumik Nagdlunguarmiunik. Lars Peter Broberg siulliuffigalugu G-44-miut massakkut periarfissarsiulerpoq qeqqanoorlutik, kisianni Gabriel Petersenip arsaq ajornartorsiutiginnagu tiguaa, siumut kanneqqutsiakkut arsaaffiup Lars Peter Broberg siulliuffigivaa. Markus Jensen. Lars Peter Broberg avammut anisimmagu M-48-miut indkastissapput. Takanna Minik Olsvig Svendsen. Siumut Peter Leibartimut, Peter Leibart peqatseqqillugu Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer. Qeqqanut marluliaqatiminut Nick Reimerimut tunniuteqalaarpaa assanneqarporli. Nagdlunguarmiut suli tigummallugu uterteqqippaat. Kaali Lund Mathæussen, Niels Jørgen Jensen. Passiivilluni piffissaq ingerlaterujoorlugu tunniuterujoorpaat Kaali Lund Mathæussen. Kisianni frisparkiliorpoq. Aana arriitsisinnaaneq takusinnaavarput. Steve Broberg. Frisparkiliorfigitittoq. Minutsit 72 ingerlareerput. Massakkut Lars Peter Broberg siumut isummitsilluni periarfissarsiorpoq. G-44-miut qeqqanoorissallutik massakkut N-48-miut Niels Jørgen Jensenip siulliuffigalugu G-44-miut arsaatigeqqippaat siumut. Ingerlateriaraluarpagut sakkortunaarlugu målmandip Gabriel Petersenip ajornartorsiutiginnagit arsaq tiguaat siumut. Qutsiakkut isummippaa siumut. Nick Reimerimut, Nick Reimer kingumut tunniullugu Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer G-44-miut arsaatigeqqippaat siulliuffigeqqillugu Nagdlunguarmiut Kaali Lund Mathæussen kingumut arsaq arsaaffigineq talerpiata tungaanut tunniullugulu Minik Olsvig Svendsenimut kingumut Kaali Lund Mathæussenimut, Kaali Lund Mathæussen saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq G-44-miut arsaatigeqqippaat siumut. Tunniullugulu Sakor Zeebimut, Sakor Zeeb siulliuffigivaa Minik Olsvig Svendsenimut kingumut. N-48-miut arsaaffiup qeqqanooraluni. Johan Frederik arsaq målmandiat paatsoorluni tassalu Simon Dinesen isertitsillugu. N-48-miut marloriarlutik. G-44-miut målmandiat Johan Frederik. Una tigusinnaarpasikkaluarpaa. Nangaagunarami anillareernerluni kukkuluttorluni taamaalilluni Simon Dinesen periarfissarujussuarmik holdinillu inoqanngitsunik iserteriaannanngorlugu tunivaa. Tassa sassartipallakkami siumut aallarullugu målmandi Johan Frederik eqqissisimasumik sassarteraluarami kisianni tassa. Suu, titarneq tikiterlugu. Paatsiveerukkunaramiuk tigussanerlugu imaluunniit qanoq iliussanerlugu taamaalilluni. Minutsit 74 ingerlareersut Nagdlunguaq marloriarput. G-44-mullu. Ajornakusoorpasilerpoq taamatut målit marluk anguniassallugit. Aamma taamatut målerfigitilluni qiimmalannannginnami takussavarput minutsini aggersuni qanoq G-44 taamatut målinik marlunnik kinguaqqanertik arlaatigut iliuuseqarfigissaneraat immaqa nikisitseriarlutik tassani pingasuni taarsereernikuupput suli taarseeqqissinnaapput. Tassa ukunani ajorsartoq bronzenanniuttussaapput. Sapaatiupput tassa finalillu bronzenanniunnerullu ingerlanneqartussaapput. Tassa suli arsarneq ingerlammat nalunaarlarput G-44-miut massakkut siumut kannerperiarfissarsioraluarput kisianni anisimmassuk. N-48-miut Sakor Zeeb siumut kannerperiarfissarsiorpoq. Ilinnut tunniullugu kisianni kinguarsimasuisa N-48-miut Angel Kvist, Karl Lund Mathæussenip, siumut Angel Kvistip Simon Dinsenimut. Lars Erik Reimer. Peter Leibartimut. Peter Leibart. Siumut ingerlaannaq Markumut. Markus Jensen. Talerpiata tungaani arsamik tigummiarpoq. Qeqqanoorlugulu. Simon Dinesen aamma periarfissarsioraluarpoq niaqqummillu kisianni Johan Frederik Zeebip arsaq ajornartorsiutiginnagit akorneri. Tassa malunnartumik N-48-miut qiimasumik arsariaaseqalersoq tassa. Siuaqqanertik soorluuna atorluarniarsarigaat. Taamaappasippoq aamma arsaq tunioratillaqqikkamikku G-44-mut ajornangaatsiarami arsaq pissarsiarinissaa apparujussuaqqaartariaqarlutik G-44-miut. Massakkut Sakkorut Zeeb. Arsaq. Arsaq anivoq, indkast Nagdlunguamut. Takanna Niels Jørgen Jensen. Iliminut tunniussisalluni iliuuseqarpoq, tassalu ilimmut kanneq siumut. Makku Simon Denissen. Takanna periarfissarsioraluarpoq G-44-miut. Jan Lyberthip arsaq anisikkamiuk, indkast Nagdlunguamut. Saamiatungaani. Lars Erik Reimer kingumut Simon Denissenimut, Simon Denissen aqqeqqaneruluni. Takanna Peter Leibhardt isertitseriaraluarpoq, målit napasui qaangilarlutik. Isertitseriaraluarpoq qeqqanut. Tassa malunnartumik N-48-miut siuarsimasut inissitsipallattarput, taamaalillutik atorluarniarsarisorpaat massakkut. Aap, tassa tamarmik ulorianarsisarami taamaalillutik nikeqattaaraangamik. Markus Jensen periarfissarsiulerpoq, siumut isertitseriaraluarluni, kisianni Johan Frederik Zeeb ajornartorsiutigineq arsaq tigummagu siumut qutsiakkut arsaaffiutitaarneq Minik Olsvig Svendsen siulliuffigaluarpaa. G-44-miut saamiatungaanut periarfissarsiorlutik siumut ingerlatsipput. Maasinnguaq Brandt saamiatungaani qeqqanut iliminut aamma tunniullugu uterteqqillugu, kisianni utaqqisimavoq Maasinnguaq Brandt. Taakku Jens Johansen linjedommeriusoq nappaavoq. Frispark Nagdlunguamut, Gabriel Petersen. Målimiittuat isimmitsilluni piareersarpoq. Qeqqanut qulaatigut. Soorluuna Nagdlunguarmiut aamma kinguarsi paarsinnissaminnut kissassiisortassa siuaqqanertik atorluarniarsaripatippaat. Tassa takusinnaavarput takanna nummer 10. Sten Villadsen piareeqqavoq. Isissalluni kisianni suli utaqqilaarunarput. Siullermilli aajuku G-44-miut aamma taarseeqqissallutik. Gideon Kleist aniartorpoq. Nummer 33. Aatu Aminnaq iserluni. Anta. Tassa malunnartumik forsvarit anisippaat siukkarlu isertillugu taamaalillutik siumut. Katja Petersen. Saassussinnerunissartik anguniarniarlugu. Siumut. G-44 taarsiivoq. Simon Denissen siulliuffigaluarlugu. Anissalluni nummer 23, Gideon Kleist, iserlunilu nummer 33, Ante Aminnaq. Qeqqanoorlutik takanna N-48-miut Kallum Mathiassenip siulliuffigalugu arsaaffiutittarneq talerpiatungaanut qeqqanooriarpaa G-44-miut. Ilasiannguaq Martinsen, Nick Reimer, aamma periarfissimmat Denissen periarfissarsiorpoq, iserteriaraluarlugu. Målip nappasuat qoppasippaa. Periarfissangaatsiaana. Inissilluavikkaluarniu Simon Denissenip aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput målip napasua eqqoraa. Målspark G-44-mut. Tassa taamatut forsvarit ikilisinnerat aamma inissaqartitsinerulerami Nagdlunguarmiunut taamaattumik illuanullu. Simon Denissen, Nick Reimerimut tunniuteriaraluarpaa, Simon, Markus Jensen isummillu siumut isertitseriaraluarpoq, kisianni målip napasui qutsiakkut. Markus Jensen qilusoorunarpoq. Arpannikooqigami aamma. Ippassaani taamaakkami. Suu, arpaqattaartarnermut. Taamaammat nalugissagamiuk. Massakkut Nagdlunguarmiut taarsiilerput, tassa Sten Villadsen isissalluni anilerpoq. Nagdlunguaq taarsiinnialerpoq, anissalluni nummer 11, Niels Jørgen Jensen, iserlunilu nummer 10, Sten Villadsen. Minutsit 10, tassa minutsit 80 unamminermi uani ingerlareerput. Umiaataasut qulit inulerpaat. Soorunalumi dommeri aamma ilassutissaa. Nagdlunguaq N-48 marloriaqqalluni siuaqqavoq, G-44 suli isertitsinngitsut. G-44 Lars Peter Broberg talerpiata tungaanut isummitsalluni siumooravoq, massakkut arsaaffiutittarneq qeqqaqaanngilarlugu Sten Villadsenimut, Simon Dennissenimut, Lars Erik Reimer kingumut tunniutissallugu Sten Villadsenimut, Ange Kvist, Ange Kvist kingumut soorluuna sakkukinaarlugu G-44-miut. Sikkerud Zeebip iluatsinngilluinnaruppaa. Nick Reimer, takanna indkastissalluni arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Lars Erik Reimer. Arsaaffiup Steen Villadsenimut tunniuteriarlugu G-44-miut siulliuffigaat massakkut G-44-miut periarfissarsiorput, kisianni takanna. Frispark. Frispark. Tukalerpoq siumoorusoqassalluni G-44-miut. Lars Peter Broberg. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Siuartippaat arsartumik amerlanersaat G-44-miut måli iluaqutigisussaasartik anguniarpasinnaarlugu qeqqanoorlugu qutsiakkut, kisianni Nagdlunguarmiut arsaq siulliuffigalugu anisippaat. Minutsit 82 angulluinnalerpai. G-44 qeqqanoorujussuanngorput. Aatu Løvstrøm takanna sinaanut isimmitsiartorluni piareersarpoq. Tamassaarput iluatsissinnaassaneraat. Upperilersinnaagaluarpaat immaqa uani isertissinnaasuunikku aammalumi. Periarfissarsigaluarpoq kisianni avammut anisimmassuk. Jan Lyberthip niaqummikkaluarpaa. Una arriillisinnaanera takusinnaavarput. Målit uniorai kisianni aamma målit nalaani målmandilu assersuisut Nagdlunguarmiut. Assersuisut. Petersenip arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu periarfissarsiortoq Lars Erik Reimerimik periarfissarsiorlugu G-44-miut arsaq siumooriaraluaraat Dennis Simon Denissen siulliuffigalugu saamiata tungaanut Markus Jensen periarfissarsiorpoq kingumut tunniullugu Angajik Kvistimut, Angajik Kvistip saamiata tungaanut siumukanneq qeqqanoorissalluni takanna sakkortunerlugu G-44-miut målmandiata Johan Frederik Zeebip ajornartorsiutinik arsaq tigua. Qummut qutsiakkut siumoorlugu Anda Amina siulliuffigivaa Simon Denisenimillu arsaarneqarluni Peter Rosbachimut utertinneqarpoq. Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussenip Angajik Kvistimut, Angajik Kvistip siumut Lars Erik Reimerimut. Arsaq ingerlaterujoorpaat Nagdlunguarmiut. G-44-milli arsaq tiguneqarpoq. Kunuuteeraq Isaksenip talerpiata tungaanut Jan Lyberthimut, Jan Lyberth Sikkerud Zeebimut, Sikkerud Zeeb arsaq ingerlappaa. Talerpiata tungaanut Jan Lyberthimut, Jan Lyberth Sikkerud Zeebimut. Tunniuteqqeriarlugu. Frispark. Målip titarniata iluani. Feltip avatinnguani. Aajuna takusinnaavarput assersuarmiuk. Tunniussipput tassalu. Steen Villadsenip assersuarmiuk feltip avatinnguani. Aajuna takusinnaavarput uppikkaluarpoq feltip iluani kisianni feltip avataani assersuarmiuk una arriitsinnaarneq ersippoq. Antaarsiisoqalerpoq takanna nummer 9 Aputsiaq Gabrielsen misissalluni kissasserpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Nagdlunguarmiut nummer 6, Peter Rosbach. Takanna Aputsiaq Gabrielsen isernissaminut. Aniartorpoq Markus Jensen. Tassa aamma arsarluarsimaqisoq. Suu, ullumikkut aamma ulorianaqattaarluni arpattaqattaarami G-44-miut ilungersortingaatsiarpai. Suu. Takanna. Takanna tassa iserpoq Aputsiaq Gabrielsen. Aa, takanna frisparkerfissaat inissisimaffia ajunngivippoq G-44-mut. Kisianni Nagdlunguarmiut sisamat assersuipput aammalu målmandip eqqaani aamma arlaliullutik. Aajuna. Målip tungaanut sakkuitsumik isimmikkaluarpaat tunneqarporli Nagdlunguarmiunik. Kaali Lund Mathiussen aamma peerlugu. Nagdlunguaq siumusukkasuumik. Massakkut siumut amerlatsissallu G-44-miut siumooraluarpaat massakkut. Nick Reimer siumut Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiaq. Ai. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. G-44-miut illersuisuisa marluk malillugu arsaangajakkaat arsaq målmandimukarpoq. Tassa immikkoortup aappaa minutsit tallimat qaangiuppata. Dommerip ilassutissaqassappat pissanganarsoq ilassutissaqassanersoq tassa N-48-miut marloriaqqasut, G-44-miut suliaqqasut. Tassa periarfissaqaraluarput aatsaat G-44-miut isertitseriarnissaminnik. Takanna dommeri sikkarpoq. Sannanginneqarpoq. G-44-miut siumut. Lars Peter Broberg siumukanneq. G-44-miut. Linjevorter. Qasuqarami. Jens Johansen nappaavoq. Maasinnguaq Brandt utaqqisimasoq. Frispark Nagdlunguamut. Takanna. Karl Lund Mathiussen. Naamik. Katal Petersenip. Siumut. Simon Denisenimut, Simon Denisenimut, Nick Reimerimut, Nick Reimer, talerpiata tungaanut Lars Erimut, Lars Erik siumukanneq, periarfissarsiorpoq, Peter Leibert. Aamma siumut iserteriaraluarpaat, G-44-miut kinguarsimasuusoq ilaat. Ilasiannguaq Martinsen asseramiuk. Nagdlunguarmiut Sten Villadsen siumooraluarpaa G-44-miut siulliuffigivaat, massakkut N-48-miut arsaq tigooqqippaat, Minik Olsvig Svendsen periarfissarsioraluarpoq, G-44-miut arsaq ingerlatillugu tigooqqippaat, massakkut N-48-miut arsaq tigooqqippaat, talerpiata tungaanut ingerlatseriaraluarpoq, G-44-miut indkastissapput, talerpiata tungaanut siumukanneq arsaaffiutisarneq. N-48-miut siulliuffigivaat, tassa Lars Erik Reimer imut Simon Denisenimut arsaaffiutisarneq qeqqanooriarluarpaa, Lars Peter Broberg siulliuffigalugu G-44-miut arsaq tigooqqippaat, siumut periarfissarsiorput, arsaaffiutisarneq. Takanna Peter Rosbachip siulliuffigalugu N-48-miut Lars Karl Lund Mathiussenip. Peter Rosbach, Angajik Kvistimut kiimut, tunniullugu saamiata tungaanut, siumukanneq, G-44-miut arsaq tigooqqippaat. Steve Broberg, assersorneqarami frispark, Katja Gabrielsenimut. Aamma soorluuna N-48-miut aamma taarsissallutik takanna isertussanngorput Hansinnguaq Lennert aammalu Aqqalunnguaq Henningsen, isernissamik kissasserput. Atortuarunarpaa tassa siuaqqanertik taarsiinertik tassa sisamat taarsereerlutik. Massakkut N-48-miut arsaq tigooqqippaat, Lars Erik Reimer siumukanneq periarfissarsiorpoq, siumut arsaaffiutisarneq nallerpaa, siumut periarfissarsiorluni massakkut N-48-miut arsaq tigugaluarpaat, avammut anisimmassuk G-44-miut kastertussanngorput. Massakkut Nagdlunguarmiut taarsiinissamut takanna kissasserput tassalu. Nagdlunguaq taarsiilerpoq anissalluni. Peter Leibhardt anilerpoq. Anissallutik nummer 17, Peter Leibhardt. Taavalu aamma nummer 2, Minik Olsvig Svendsen. Iserlutillu nummer 5, Aqqalunnguaq Henningsen. Aappalu nummer 24, Hansinnguaq Lennert. Soorluuna Nagdlunguaq tassa finalimut anngukkaluttualersoq. G-44-miut minutsit kingullerpiaat marloriarnianngippata. Tassa massakkut G-44-miut arsaaffiutilaarneq nallerlugu siumukanneq periarfissarsiorput. Nuuteeraq Isaksen. Talerpiata tungaanut Sakuat Sipimut tunniuteriaraluaraat N-48-miut Angajik Kvist. Siumut talerpiata tungaanut siumukanneq arsaaffiutilaarneq. Simon Dinesen, talerpimmut Hansinnguaq Lennertimut. Frisparkiliortoqaqqaarsimammalli. Taamaat siggarnini. 4 minutsit ilaqqissimavaat tassa immikkoortoq aappaa naammassinissaanut tassa 4 minutsinik. Aana minutsit 90 qaangaramik tassa minutsit sisamat amigaataapput. Lars Peter Broberg, G-44, Sakuat Sipimut tunniuteriaraluaraa, Lars Erik Reimer siulliuffigalugu avammut anisimmagu G-44-miut indkastertussanngorput, arsaaffiutilaarneq nalaani tassa takanna Sakuat Sip talerpiata tungaaniit tunniuteriassallugu indkast siumut. Aamma qeqqanut niaqummillugu. Periarfissarsioraluarpoq G-44-miut kisianni siulliuffigaat. Karl Lund Mathiussen siumut periarfissarsiorpoq. Arsaq animmat. Indkast. Karl Lund Mathiussen. Indkastissapput, takanna Aqqalunnguaq Henningsen. Periarfissarsiorpoq iliminut tunniutissallugu G-44-miut siulliuffigalugu massakkut G-44-miut, Karl Lund Mathiussenip arsaatigaaa, arsaaffiutitarneq nalillugu talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Karl Lund Mathiussen sassartorpaa siumut. Mathiussen, målmand kisermoorpaa. Tassa umi. Aammalumi tunniullugu. Måli napasuat. Aputsiaq Gabrielsenip. Isertingajalluinnarpaa Karl Lund Mathiussen tunniussaanik. Tassa sassarterami G-44-miut målerniarsarigalutik Nallunnguarmiut atorluarluinnangajakkaluarpaat. Tassa målmand kisermoorukkaluaraa tassa. Tassa. Kaalip. Inissaqartitsilerami taamatut G-44-miut annertuumik G-44-miut arsaatigaat, siumukanneq Lars Peter Borg Frederik arsaaffiutisarneq massakkut Nick Reimer N-48-miut arsaatigeqqippaat massakkut Lars kingumut Simon Dinsenimut talerpiata tungaanut, saamiata tungaanut Sten Villadsenimut, Nick Reimerimut, aamma. Sten Villadsenip periarfissarsioraluarpoq utaqqigami. Tassalu siumorujussuallutik. Lars Peter Broberg. Marluk. Inulerpai uanga nammineq naammassinissaanut. Aamma Lars Peter Broberg arsaaffiutitarneq qaangerlugu. Nallunnguarmiut Peter Wolfbachip. Talermut anisimmagu. G-44-miut talerpiata tungaanut. Indkastissapput. Finni tassa. Soorlu nalunanngortoq kikkut. Finalimi tussanngortut. Aappi tassa aamma una unammineq tamaat isigalugu ajorineqarsinnaanngilaq taamatut. Simon Dinesen sassartorpoq. Ajugaannissaa. Periarfissarsiorluni massakkut N-48-miut Nick Reimer utaqqigami. Takanna. Linjedommer Joshua Poulsen nappaami. Martin utaqqisoq. Siumut G-44-miut Karl Lund Mathiussenip arsaq siulliuffigalugu N-48-miut. Anda Miinaq siumut, siumut, insatsivoq. Nasimma Brandt. Sten Villadsen, siumut, Hans Ingvar Lennert, arsaaffiutitarneq kingumut. Newton G-44-miut sassartut siulliuffigaluarpaat, Aqaluma Henningsen. Hans Ingvar Lennert, arsaaffiutitarneq periarfissarsioraluartoq G-44-miut, N-48-miut, Karl Lund Mathiussen arsaatigeqqippaat, takanna Lars Erik Reimer, siumut periarfissarsioraluartoq G-44-miut siulliuffigaluarpaat, Nick Reimer sassarterpoq, periarfissarsiorpoq, siumukanneq G-44-miut kinguarsimasuullaat, siumut arsaatigalugu Sakor Zeeb arsaaffiutitarneq, sassarterpoq takanna. Daniel Jakobsen sikkappoq. Nallunnguaq aqagu finalimut anngippoq. Unamminermilu ajugaasuupput. Nallunnguaq. G-44-miut. 2-0. Tassa. Nunaqqutaq arfineq-marlunut. Tassa taakku sapaatiuppat finalertussanngorput. Unammissaneraat tassani unammissapput IT-79 aamma B-67 tamarmik tassanilu unamminermi ajugaasut tassa Nallunnguamut unammissapput ajorsartullu G-44-mut unammissallutik unammineq una tamaat isigalugu. Unammisut pointinneqarninni. Apeqquserneqarsinnaanngilaq. Unamminermi unammilluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Ajugaanera ulorianarnerugamik immikkoortup aappaani ingammik aamma immikkoortup siullermi qeqqata unamminerup nalaani taamaalillutik, taamaattumik G-44-miut akueriinnartariaqarpaat semifinalimi arsarluarnermi. Unamminermi unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Målmandi tassa. Nallunnguami nummer 15, Simon Dinesen. Taavalu aamma Knud Brandt målmandiat ukkassaani anisitaanikuugami taamaalilluni ullumikkut karantæneqarluni. Arsarluarnerpaatut toqqaasoqarpoq Simon Dinesen, N-48-miut arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu, aamma ullumikkut aamma taanna arsarluaqigami. Suu. Tunioraasoqattaarlunilu, arpalluaqattaarlunilu. Arfineq-marlunullu unammissapput. Nallunnguarmiut assut taanna iluaqutigivaat. B-67 taavalu IT-79. Ilulissani turistguiditut sulisoq. Suu. Aamma arsaqatigiilersimallugu Iluaqutigingaatsiarlugulu aamma. Arsarneq ataatsimik isigalugu assut kusanarpoq taamatut unammineq. Suu. G-44-miut immikkoortut siulliup naajartornerani taarsereernermi kingorna arsarlualeraluaramik periarfisseqattaartillu kisianni immikkoortup aappaani Nagdlunguarmiut arsarneq tigoqqikkamikku ulorianaqattaartillu. Tassa pissanganassaaq G-44-miut taamatut inissinnertik illersussanerlugu bronzeninniornermi medaljemik pissarsinissaminnik. Aap, tassa unamminerup tullissaa nuannaarutaq arfineq-marlunut aallartissooq tassa. IT-79 Nuumminngaanneersut aammalu B-67 aamma Nuumminngaanneersut semifinalimi aappaani unammissapput taannalu aallartingaaleriarpat Nuup arsaattarfissuaninngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.